кетіп еді. Әке сені еске алып өкінемін. Айтсам деген өзіне сарым қанша. Көзіме бір көрінші өтінемін. Түсіме бүгін тағы кірші әке. Кетпеші жанымда сәр жүрші әке. Басымнан сипап менім баяғыдай. Шашымнан бір ескеп күлші әке. Күлші әке. Жүрші әке. Үлкен болғаныңда кім болуды армандайсың? Естеміз. Кім болуды армандайсың? Футболист. Футболист боламын дейді. Қалай қаласа, кейінгісі сен кім болуды армандайсың? Вардарист. Кейінгісі кім болуды армандайсың? Баштық. Полиция. Полиция болады екен, полиция. Молодцы, молодцы. Шалалай, Дендеріңіз сау болсын, сүндет тойларыңыз құтты болсын. Алла бұйырса осы балдардың үйлену тойында бас қосу бәрімізге нәсіп етсін. Дендеріңіз сау болсын. Let's go. We got the Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got the sugar.